Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon de l'espérance sans flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse où maintes floraisons, dahlias, lys, tulipes et renoncules s'élancent autour d'un treillis et circulent parmi la maladive exhalaison de parfums lourds et chauds dont le poison, dahlias, lys, tulipes et renoncules, noyant mes sens, mon âme et ma raison, mêle dans une immense pâmoison le souvenir avec le crépuscule. Le couchant dardait ses rayons suprêmes, et le vent berçait les nénuphars blêmes, les grands nénuphars entre les roseaux, tristement luisaient sur les calmes eaux. Moi, j'errais tout seul, promenant ma plaie au long de l'étang, parmi la Saulaie, où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux, se désespérant et pleurant avec la voix des sarcelles qui se rappelaient en battant des ailes parmi la Saulaie où j'errais tout seul promenant ma plaie et l'épais linceul des ténèbres vint noyer les suprêmes rayons du couchant dans ses ondes blêmes et des nénuphars parmi les roseaux, des grands nénuphars sur les calmes eaux. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone, tout suffocant et blême quand sonne l'heure. Je me souviens des jours anciens et je pleure, et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte, de ça, de là, pareil à la feuille morte. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse, la prairie s'endort fumeuse et la grenouille crie par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles. Des peupliers profilent au lointain, droits et serrés, leurs spectres incertains. Vers les buissons errent les lucioles. Les chats huants s'éveillent et sans bruit rament l'air noir avec leurs ailes lourdes et le zénith s'emplit de lueurs sourdes. Blanche, Vénus émerge et c'est la nuit. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi, s'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur mirant son tronc plié d'aune au teint violet de l'eau des regrets qui mélancoliquement coule auprès, s'abattent, et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite en montant apaise s'éteint par degrés dans l'arbre, si bien qu'au bout d'un instant, on n'entend plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix, oh si languissante, de l'oiseau qui fut mon premier amour et qui chante encore comme au premier jour.
Et dans la splendeur triste d'une lune, se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure, l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Elle jouait avec sa chatte, et c'était merveille de voir la main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre du soir. Elle cachait la cérélate sous ses mitaines de fil noir, ses meurtriers ongles d'agate, coupants éclairs comme un rasoir. L'autre aussi faisait la sucrée et rentrait sa griffe acérée, mais le diable n'y perdait rien. Et dans le boudoir où, sonore, tintait son rire aérien, brillaient 4 points de phosphore. Nous sommes les ingénus aux bandeaux plats, à l'œil bleu, qui vivons presque inconnus dans les romans qu'on lit peu. Nous allons entrelacés, et le jour n'est pas plus pur que le fond de nos pensées, et nos rêves sont d'azur. Et nous courons par les prés, et rions et babillons, des aubes jusqu'aux vesprées, et chassons aux papillons. Et des chapeaux de bergère défendent notre fraîcheur, et nos robes si légères sont d'une extrême blancheur. Les Richelieu, les Caussades et les chevaliers Faublas nous prodiguent les œillades, les saluts et les hélas. Mais en vain, et leurs mimiques se viennent casser le nez devant les plis ironiques de nos jupons détournés. Et notre candeur se raille des imaginations de ces raseurs de murailles, bien que parfois nous sentions battre nos cœurs sous nos mantes à des pensées clandestins, en nous sachant les amantes futures des libertins.